Oi upia anak kandung bundo, sikolah duduk mendake, dangakan pitaruh bundo, nan kajadi tauladan gadih Minang. Ketahuilah nak, ho indak dek buku tiok rueh, indak sambilu malampisi, haram baguno buluh bambu. Mangko ba itu pulau padusi, nan manjadi rueh jo buku di dirinya, indak lain indaklah bukan sapado dari budi, sedangkan sambilunyo adalah malu. Padusi indak babudi ibarat bambu indak barueh. Alun tasingguang nyolah rata, baru tagisie nyolah pacah. Padusi tak punya malu, bak buluh ilang sambilu. Bangun lamah tanago rapuh, hilang kepribadian, pupui semangek jati diri, tanpa power tanpa wibawa. Mangko kok budi lungga indak bapasak, malu tipih mangulik dasun, jayalah martabat perempuan, abih tuah binaso diri. Dek sabab karena itu nak, supaya iduik tagua barueh, nak nyoba tuah basambilu, jauhi pantang cilakunyo. Itulah timbangan akhlak, standar moral, ukuran nilai sepanjang adat sopan santun. Hino mulia suatu kaum, tagantuang dek nan padusi. Budi bayek baso katuju, muluik manih kucindan murah. Dibaga orang dak takui, dikayo orang dak arok. Dicadia orang dak ajan, diranca orang dak ingin. Dibudi orang takanaina,